Production. Oh, ai cozinha kwa matsapategna no io fa gasy gasireny gasy baba mamaeza mifandraitagnana amy fiarahamonigny satria nanao baka varatra navy agny atsimo, nanao baka ndefa navy agny atsignana, najobijoby anao na malande gasy araiky olo araiky yalao yala toetry magnambonimbony tegna yalao ke yalao yala toetry magnambanimbany olo yalao. Izy koa anao iomba fa managna tazagnany avafara ndesa moramora fa tsy anao ny amare tsarova fa tany ty fandalovagna mamaeza mifankatia fô olo araiky fô olo araiky nanao baka varatra navy agny atsimo, nanao baka ndefa navy agny atsignana, najobijoby anao na malande gasy araiky olo araiky yalao yala toetry magnambonimbony tegna yalao.